Дзауы районы культурӕйы хайады вокалон-инструменталон ансамбль «Амонд» бацӕттӕ кодтой хъӕздыг концертон программӕ ӕмӕ фӕуазӕг сты Цхинвалы районы Зары хъӕумӕ. Сӕ репертуар хъӕздыг у патриотикон ӕмӕ уарзондзинадыл зарджытӕй, кӕцытӕ сыххӕст кодтой тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ. А душа моя мается, поздно мне теперь каяться. Ансамбль арӕх сорганизаци кӕны ахӕм концерттӕ ӕмӕ афтӕмӕй бахъӕлдзӕг кӕнынц нӕ республикӕйы районты цӕрджыты зӕрдӕтӕ ирон ӕмӕ уӕрӕсаг композицитӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Санахъоты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты фӕрцы районты цӕрджытӕ кӕнынц ӕнгомдӕр. Мӕнӕ Цхинвалский районы Зары хъӕуы мӕ сӕ адӕмӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ, абон цӕнкӕдгӕнӕн афтӕ нӕ уыди хӕзары куыстытӕ бирӕ алкӕмӕн дӕр сӕ, фӕлӕ нӕм ӕрбасыдысты. Тынг нӕ айстой ам сӕ сӕрӕнбон бирӕ дӕр айразмӕ нӕ концерт, уым дӕр нӕ джах айстой сӕ адӕм сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Зары хъӕуы скъолайы директор Пухаты Залина бузныг загъта артисттӕн, хорз зӕрдӕйы равг сын кӕй балӕвар кодтой, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, цӕмӕй ма сӕм ноджыдӕр фӕуазӕг уой ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕной сӕ аив зарджытӕй. Бузныг уын ноджыдӕр Зарӕй Рустаумӕ, ӕгӕрыстӕмӕй ма Додоты дӕр зӕгъын, уымӕн ӕмӕ уыдон стӕм иу администрацийы. Ӕмӕ кӕй нӕ фӕзивӕг кодтат, ацы афон алы хатт дӕр вӕййы бирӕ куыст. Нӕ буц уазджытӕн дзуры уе ппӕты номӕй бузныг. Хахуызӕн диссаджы ӕхцондзинад не ппӕтӕн дӕр кӕй райсын кодтой. Ахӕм концертон программӕ ма ӕвдыст ӕрцӕудзӕн Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы ӕмӕ уыл ацы аз гастролон тур баххӕстгонд ӕрцӕудзӕн. Оттаты Алена, Чехойты Альдина, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.